Cia kuv mam rub seb puas pom na, lub zos Laj Nyab na. Lub zos Laj Nyab nyob kiag rau ntawm qhov ntawm no ntag, qhov dawb lias no ntag. Tab sis mas rau qhov deb deb li ces pom tsis zoo na. Kuv sib los tim lub zos Laj Nyab, peb lub qub zos Laj Nyab es kuv sib thaij tias pom tus choj kaus npuv npa no ces yog tus no no na. Ces pom toj roob hauv pes zoo nkauj kawg ib yam li qhov nej pom ntawm no xwb. Mus rov rau nram no, nram qhov kaj kaj no ces yog mus rov rau qab dej, qab dej yog nyob rov rau nram no. Pom toj roob hauv pes siab siab kawg li na. Teb chaws no ces yeej tsis muaj ib qho tiaj lossis ib qho tus zoo nyob li. Qhov twg los yog qhov ntxhab nkaus xwb na, cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Lub teb chaws no ces yog ib lub teb chaws uas ntxhab ntxhab tshaj plaws li. Rov qab tso dua ib lwm no rau nej tau saib na, sab pem no yog sab pem qub qab tuaj na. Nyuam qhuav no kuv tuaj txog ntawm lub pov roob uas pom qhov kev dawb dawb no na, ces kuv thaij tuaj ntawm tus choj no na. Thaij tuaj ntawd thiab kuv thiaj thaij rau ntawm lawv lub tsev, pom lub tsev no na. Tab sis mas yog muab tso mus ces nyob deb kawg nkaus li. Rub lawv cov chaw yug ntses los rau peb saib seb nawb. Muaj pes tsawg chav na, suav kiag puag tod los na, ib chav, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 10 chav na, tag nrho ob phab huv yog 20 lub na. 20 lub pas ntses ntau tiag tiag na. Tej zaum ob lub tsev thiab ces yog ob yim ces ib leeg 10 lub xwb. Yog nyob rau ntawm tej no leej twg yug tau cov ntses no ces zoo ib yam li cov kuv txhom txhom tua noj na na ces yeej tau nyiaj kawg thiab na. 1 kis lus no ces yog 40 txheeb xwb. Ces yuav muag 100 kiv no ces twb tau lawm ob peb puas txheeb thiab. Coj nej saib no xwb na, kuv yuav nce lub roob no lawm puag pem no na. Tsam no yuav mus toj siab na, nce lub roob no mus ntawd puag saum roob no tav nws puag tod na. Yuav mus no puag tim zos Pub Thawj no mas thiaj tsam tiv rov qab rau puag pem no na. Ces ib ntsis kuv mus txog pem muaj qhov twg zoo no kuv mam thaij dua na. Tsam no ces nce tuaj txog ntua rau toj siab no ces no no kawg nkaus li lawm, yuav los thau ib lub tsho hnav na. Toj siab ces thooj li no na. Rov ntawm no ces yog mus rov rau nram Dej Liab na cov phooj ywg. Dej Liab na, Dej Liab nyob puag nram no na. Nram tus choj uas kuv tuaj ces yog tus nrad, yog tus no no. Tus choj kuv tuaj puag nrad tuaj ces tuaj na, mus mus los los mus mus los los no ces tuaj txog no xwb. Ces tsam no kuj no kawg nkaus li thiab. Tuaj puag nram tus choj nrad tuaj rov no kav sij sij hawm li lawm ntshe 20 fub na, lossis 20 nas this na. Ob hnub no los kuv tsis xis neej li, ces kuv tau khaub thuas me ntsis thiab ces kuv kuj hnoos hnoos ntev kawg los lawm tab sis kuj tsis paub zoo li. Nqa ib lub khaub tsho li no thiab. Tuaj toj siab no ces yuav tau npaj khaub ncaws sov zog na. Hnub no ces yog ib hnub uas tsaus fuab tag zog, Ces no no kawg nkaus li na. No na, ces kuv los hnav kuv lub tsho. Lub no yog ib lub khaub tsho xwb na, tsis yog tsho tshiab, tab sis hnav kom txhob no na. Hnav li no ces thiaj mus tau toj siab na, tsis hnav ces no no na, ces tsis xav mus toj siab na. Tuaj yuav luag nto laj na, tshuav ob tsam kev xwb ces nto plaws lub me roob no ces mus kawg ntawd rau puag tom lub roob lub dub tod ces ntxeev rov sab nraud ces mus nrauj kuv yawm txiv thiab kuv niam tais na. Tsis yog yawm txiv thiab niam tais, yog kuv niam thiab kuv txiv uas yug kuv poj niam ntawd na, tab sis pheej hu raws me nyuam xwb. Txawm kuv nyob no ces kuv hu li ntawd xwb, tab sis mas kuv mus txog ntawm lawv ces kuv kuj hu ua niam hu ua txiv xwb no, kuv tsis tau hu ib zaug tias niam tais thiab yawm txiv ib zaug li os. Kuv yeej hu ua niam hu ua txiv xwb na. Txoj kev no ces yog txoj kev kuv tuaj ntag, nce toj npaum li no na, haj yog puas yas na. Yog tsis puas yas mas ntuj los nag thiab mas kho siab kawg na, tab sis mas haj yog puas yas lawm. Hnub no yog ib hnub uas tsaus tsaus huab tag zog li, ces pom tsis zoo, txhob mas pom tej no puag nrad mas kaj lug ob peb theem roob, roob loj roob me siab qes siab qes mas haj yam zoo nkauj heev na. Kuv ces kuv nyob kiag rau puag nram no ntag, nyob kiag rau puag nram lub me roob thiab lub pom zem zuag es tsaus tsaus huab no na. Lub tsaus tsaus huab nyob ntawm lub dub dub sab laug no mus nram lub nrad no, kuv nyob lub nrad no, kuv nyob puag nrad. Lub roob tag nrho teb chaws no ces lub roob nrad ces yog lub siab tshaj plaws na, uas cov neeg thiaj cog tau, xws li cog tau hawm los cog tau xab txhim los cog tau ub tau no. Lub roob Pheej Las no kuj yog lub siab tshaj plaws thiab, tab sis mas lub no ib yam li tias tej xyoo no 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 los kuj tsis ntaus tes na, kuj tsis cam daus li. Ho lub roob sab tid mas nws no no mas nws cam tau na. Lub roob sab tid cov kwv tij neej tsa nyob rau sab tid lawv cog hawm ntau heev. Ces tsam no mus, mus ib tsam seb puas muaj tej qhov chaw zoo thaij mam rov thaij dua na. Ntawm no na, tuaj ntaus plaws rau puag saum roob ces tsam no ces yuav rov pib nqes hav na, nqes hav mus tom txoj kev no, mus ntawd rau puag tim tsem kev nkhaus no na, nej pom nkhaus mus nkhaus los no na. Yuav pib nqes hav tiv rov qab rau puag nram, puag nram u nram no cov, puag nram cov roob no thiab na. No ces kuj lem rov qab los mus puag rau sab Laj Nyab lawm thiab na. Ces nej ho caum caum kuv thiab peb mus saib seb ho zoo li cas na. No tuaj txog no ces lawv tseem muab xov thaiv na. Xov thaiv lawm thiab ces yuav tau daws na. Kuv nyuam qhuav los ntsib kiag muaj peb plaub tug hluas nyuam qhuav los lawm, tab sis mas lawv yog daws, lawv daws xwb, lawv cab hauv no los na. Lawv daws ces lawv thiaj los tau, ces lawv rov muab thaiv lawm thiab na. Ntawm no ces lawv kuj tias yog li cas thiab no, yog kuv tsis paub ntawv Akiv, tsis paub ntawv Nyab Laj thiab. Ces lawv tias yog koom tsis pub mus no xwb. Tsam no ces kuv tau daws lub laj kab na, rau qhov kuv poj niam tuaj nram lawv zos lawm ces kuv tau daws lub laj kab no ces kuv thiaj mus tos tau poj niam. Ces kuv yuav daws na, tej zaum kuv daws tus no xwb, tus hauv ces tej zaum kuv yuav cab yam li lawv cab cab xwb. Ces tus saum toj no ces tsis raug daws. Tsis tau, yuav muab maiv cia na. Tsam no ces kuv muab kuv lub xov tooj txawb rau qhov no ces kuv yuav mus daws na. Nyuaj tshaj plaws na, kev mus los no, muaj kab mob ces lawv muab thaiv lawm. Yog tau kiag lauj. Tau kiag lawm. Tau lawm tab sis kuv yuav tsum tau rov mus muab kho pav thiab na. Ntshai tsam poob los. Kuv pav tag na, kho tag lawm na. Kuv twb kho pav tag ib yam li qhov nej pom no na. Twb yog tias muaj kab mob corona ces lawv thiaj muab xov lawm. Txhua txhua lub zos puav leej thaiv na, puav leej thaiv puav leej xov yam no. Ces hnub kuv poj niam wb tuaj ces wb hu xov tooj tuaj noog ces lawv kuj tias lawv muab thaiv lawm, lawv tsis pub cov neeg mus los no ces kuv thiaj tau xa kuv poj niam tuaj nram nkoj na. Kuv thiaj tau xa poj niam tuaj nrad tuaj lawm ho kuv thiaj tau caij lub nkoj rov qab yam qhov nej pom no. Hnub no ces kuv rov tuaj tos na. Ces hnub no kuv caij tsheb tuaj tab sis mas lawv kuj tseem thaiv no tab sis mas zaum no lawv ho tsis zov lawm. Ces lawv tsis zov no ces thiab lawv twb muab qhib qhib mus mus los los thiab no ces tsis ntshai nyaj mus tau lawm. Ces kuv twb rau kho tham na mus na.